Pugni pa. Sige, curl yun, curl. Dia, na. Sige, pugni. Wala ni na ko ano na. Gunitin eh. Sige. Na, ipa ito pa. Diri dito. Sangit ya ba na. Sige. Pugni nga dili mabundak ang weight. 1 2 12 reps. Pila na? 5 4. Pugni pa gyud dito, down pa gyud. Down pa. Sige. Sige pa. Kuha mo tail, adjust yung weight. Kuha ni. Kuha ning tail. Adjust eh. Ana, 12 kung dito Oh. Pugni lalong. Proper form o proper execution. Execute maayo ba ihunong dia i-post dia na Cebu Normal University. Di pa? Di ba? Ano kaya? Oh.